Ni busu, washatse kuvuga iki? Ni busu. Soma. Soma. Musomane n'umukobwa. Yego. Cyangwa nawe urakubita bya biboro b'abatipa bakunda kubagiriza unsome. Ibiki? Unsome kweli, jewe nsome. Oya. Kubera iki mu Burundi abaririmbyi bako murihutira kuririmba amapiano mugomba muri Tujanye n'ibihe, bro. Tujana n'ibihe. Muri Tanzania bajana n'ibihe, mu Rwanda bajana n'ibihe. Sat-B ari mundi rwego. Ahantu ari, big up. Coup de chapeau, bro. Ariko ari Rwanda ijya nitwa media tour professional. Twarakoranye ku concert na Lolo kera. Adukwepa amahera, turaduhitana ivyuma, si Lolilo gusa. Yes, bakunzi ba Rugis TV, ndabaramukije. Kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba, nyuma ya kamera ni Kibano kabandanya baha amasanamu. Uno muzi kumwe n'umuririmbyi novuga yuko ari umwe mu baririmbyi bafise ama video menshi asumba indirimbo, ni Bien Frima Boy. Hajya mutakura ni ubu ni zone, ni ntara? Wowe uba mu Burundi? Si wowe nataka unirekebishe, mimi ni mtu wa Vilimani. None ngo Mutakura ni intara? Ni Ahubwo zo wowe gufungwa aba. Umeze Je mba kumutakura, ni quartier. Yeah. Kandi umwe mu bantu bagufata nk'umuntu akomeye cyane hajya kumutakura. Kumutakura me mu gihugu, kumutakura niho navukiye. Ego, agateka. Aho Kariho. Agateka kariho. Ndakuramukije, umeze neza? Poa. Uri umwe mu baririmbyi baheruka gusohora indirimbo iryoshye cyane, wumvirije imyandikire ukaraba na video. Nguma mbona kuri social media ziwawe ukora challenge ngo umukuni video wawe ngo ntuze ngo yamukoresheje. Legend Lolilo. Ali bisanzwe umukobwa kuba yinjiye muri clip yiwanje agaca aja muri clip ya Lolilo. Ni sawa. Aho kuva muri clip yiwanje agaca aja muri clip ya Nuze ninde? Inde? Dani Petit Dani. Abamaramaje. Abakomaramaje. Yeah. Ni busu, ni busu, washatse kuvuga iki? Ni busu. Soma. Soma. Musomane n'umukobwa. Yego. Cyangwa nawe urakubita bya biboro b'abatipa bakunda kubagiriza unsome. Ibiki? Unsome kweli, jewe nsome. Oya, hapana, usome. Ni umuchéri wawe ushobora kuba muri kumwe, ni busu bisigura nsoma, chéri. Yego. Umutima wasubiye gukunda none ubu none ubu ndi mu rukundo yakwishobora. Ngufitiye umwana yitonda. Numva yuko ndayizi sana. Yego. Ni indirimbo uriko uraraba ku rubuga rwa YouTube iriko irakurikiranwa cyane, ndetse n'abantu benshi bagukejeje ukungene imeze. Yego. Kwanza nka wewe nk'umuririmbyi, bimeze gute feedback yayo? Bo, je ndayakira bien. Urabona nimaze iminsi, igihe kinini nasohora indirimbo, narayakiriye ukuntu abantu bayishimye. Narashimye Imana. Yego, donc maze gusohora indirimbo, nkaraba ngene bayakiriye, je ndaraba commentaire. Ejo tuzokora ibindi vyiza bisumba bike. Yego. Uri no mu bantu bavuga yuko uri umuntu wa mbere, benshi bavuga ati: "No mutipe ano mavideo ayakura hehe, ayakorerwa na bande? Abano bigeme bigenda gute kugira baronke?" Kuko ibyo filime bafise amavideo Umwigeme uramuriha. Si bwa bwana. Uramuriha. Kameramani ukamuriha, none siyo clip? Ntushaka dukore clip ya gute? Hari abantu ushobora gusanga bakora video ukaza wumva ngo wana ngo ziya ngo nimbi, ariko filime boy ari umwe mu bantu Bo, turagerageza kurondera qualité. Twarubase izina, ifake gupambana. Ukiyima ume ugakora ikintu ciza. Uri umwe mu bantu novuga yuko bigeze kuvuga ko afise amakorabo menshi agiye atandukanye, ndetse harimo na zimwe ziri wakoze hanze y'igihugu. Zigeze hehe ku bantu bazishyuza? Bo, vuba nibaze ngiye gusohora ca mbere. Kwanza hariho makolabo, izo kolabo zose zo abarinzi bansavye turakorana, nizo nasavye. Bigiye kugwanamo muri ino muri December. Muri December hari indirimbo zigiye gusohoka nyinshi iwanje kandi z'amakolabo aho twakoranye twa Lameki. Wa Rubaho, Rameki wa Rubaho. Indirimbo ya Bia Piano agiye gushira ahabona vuba, audio video. Hariho nakoranye na Pizzo, umutipe ari muri Amerika. Je na Oleg hariho twakoranye n'abandi bonga nyene. Vuba bagiye kuzisohora. Umaze kuvuga yuko mwakoranye indirimbo na Orege, iya mbere ihise mwakoranye ni imwe mu ndirimbo yakiriwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Iburaya. Indirimbo yitwa Iburaya. Ibi bintu ni Buraya. Ubuho mwaririmbye ibiki? Ubu ni iyo twaririmbanye na Oleg na Pizzo. Uzoyumva, ni indirimbo nziza cyane, ni Piano isara. Hari abantu benshi bagiye batandukanye bashobora kuvuga ati kubera iki mu Burundi abaririmbyi bako murihutira kuririmba amapiano mugomba Tujanye n'ibihe, bro. Tujana n'ibihe. Muri Tanzania bajana n'ibihe, muri Rwanda bajana n'ibihe. Tugiye mu mapiano, bizovayo dusubire mu ma zouk, kompa, dusubire mu midiyo y'iwacu, dusubire mu za zindi za di byose biriho. Hari umuririmbyi mugenzawe muri kino gihe atari kiri ngaha anya mu Burundi, yavuze yuko yagiye kudandaza umuziki mu kindi gihugu wa Sat-B, ariko arakora neza. Ni neza cyane, abishimwe. Sat-B ari mundi rwego. Ahantu ari, big up. Coup de chapeau, bro. Ariko ari ijya nitwa media tour professional, yakiriwe n'abantu bakomeye muri Tanzania. Amagaro n'abandi bashobora kuba bamubonanye, umwe mu bantu bakunda kuvuga ngo ni umwana afise amafaranga menshi, Chief Godlove, bakavuga ati ubwo umutipe niyo yagiye kurondera imiti. No, kurondera inguvu mu babanyi ni sawa, man. Yego, yakoze neza. Yakoze neza. Yego. Uri umwe mu bantu maze kumva amakuru yuko umaze gutwara ngo amabafure, Roriro ngo yagutumiye mu giteramo ngo abura amahera ngo aguha ngo hano. Yego, kera kwa Combe. Ahantu umuntu yibuka Combe, Combe aho mu Kamenge yaravumye. Twarakoranye ku concert na Roriro kera. Adukwepa amahera, turaduhitana ivyuma. Si Roriro gusa. Ivyo nama nabikoreye abandi baririmbyi, narabikoreye abaririmbyi benshi. Barya bapeti baguhamagara tuca dutwara ivyuma. Kera hari abantu bagira ubujanja. Yego. Bakaza kubigombora rero ku mahera. Ku mahera. Urumva icyo gihe Roriro nawe yakora ubujanja. Ah, bo ni challenge, si ubujanja. Twari abaririmbyi benshi, akaca ananirwa no kuturira. Uri umwe mu baririmbyi novuga yuko uravye video zawe zitwara amafaranga menshi kweri. Bien arafise management. Management na management ifise vraiment, sindakubesha. Iyo umuntu akubwiye yuko uri umwe mu bantu banavuga ngo yuko batera inda abakobwa cyane babigeme, ngo mu nyuma bakabihakana, ubisigura? Ni ukubesha, jewe ivyo navyo njamo. Ntabyo ujamwo gute? Sinjamo, sinabigiramo ivyo. Sindabigiramo, bro. Harya Bienfirima kweri ngo ni umukongomani? Wapi. Ndi umunyagisagara ngaha, nakuriye i Bujumbura tu. Ruguru ni okay. Umugabo uvuze mu gisagara, so yarabisavuka ruguru nawe nyene. Papa wiwanje Igitego. Igitega. Ega urumva, bro, ngo nakubwire, twebwe bapapa bacu tugiye muri ivyo honyi baba ruguru. Mugabo twebwe twakuriye i Bujumbura. Nabo bapapa bari ni Bujumbura, bakuru babo i Bujumbura. Ugiye papa wanje mukuru mu Kamenge, undi he? Nawe umbwiye vya ruguru ariya, ngendaho gake, umuryango uri ngaha muri capitale. Ya. Ni kintu Bienfirima yobwira abafana biwe? Abafana ndabakunda. Babane badushigikira, si jewe gusa, abarinzi banje bose basohoye indirimbo nziza nshasha, kandi Uburundi bugeze ku rwego ruri hejuru. Umuziki uri hejuru. Ni mukunda umuziki w'Uburundi, ni mwiza cyane. Muje mu ma YouTube, mwe muraterama mu miziki mishasha y'Abarundi gusa. Yego. Filime bwerekana gushimira. Merci Jasmine, merci kabisa. Yego. Yes, bakunzi ba Rogis TV, kuri mikoro mwari kumwe na Jasmine Masamba, inyuma ya kamera ni Kibanomike. Mubananye mukanda subscribe na comment, turabakunda cyane.